yuh know, yuh can share di starter box, but a mostly one person. But everything deh inna di starter box can help yuh. Dat a di starter box. But yuh see, a like, let mi tell yuh. Like, suppose yuh waan fi, seh yuh don't have di money and yuh waan do di, have di circulation a di problem. Suppose a dat a di main problem. Yuh go and yuh buy di circulation tonic. Yuh see wah mi mean? So, like, di circulation, like how mi foot dem tingle up and so on, mi can seh mi buy dat alone. And yuh can buy di something name, yuh can buy one dem name di whole body cleanse fi $289. Dat cleanse di whole a di body. Flush toxin from di kidney, colon, liver, blood. Eliminate parasite, harmful bacteria. Mi have dat one inna mi house right now. Bloat yuh, di boost immunity and dem something deh. Improve digestive gut health and it pack wid essential vitamin, minerals, all a dem something deh. Why yuh mek dem see dem? No, some people weh mi know bout and dem know mi, know mi too. Oh. Yeah. No, sir.